posible. Y otras veces el tiempo es eterno y va despacio, despacio, lento, no pasa más. No pasa más y yo necesito que pase, necesito vivir ese tiempo, necesito libertad en ese tiempo. Y... No, para mí, sí, internamente una pregunta ¿Qué pasó? Hola, Hola, Rivera. para hoy. Sí, estuve toda la noche despierta preparando los juegos para el cumpleaños. Nosotras también. Tenemos un montón de cosas. Mesa. Luces ahí. Hay luces. Se me ve. ¿Y dónde estamos? ¿En qué estamos? 2018. 2018. No. ¿Cómo 2018? Se nos hizo tarde. Yo le subí al tren de 80.000. Un poquito tarde, ¿no? 40 años tarde, chicas. No Pará, llegamos o a sea la que no- fiesta. 40 años. No llegamos a la fiesta. Estuve toda la noche preparando esto, no llegamos a la fiesta. Lo voy a tirar. No.